¿Te levantas cada mañana con los labios y la boca seca? ¿Sueles roncar o tu pareja te comenta que durante la noche haces ruidos con tus dientes? ¿Sufres de tensión constante en la zona de la mandíbula, cervicales o en la cabeza? ¿Tienes tus dientes desgastados o sensibles sin motivo aparente? ¿Notas que vives con la boca abierta? Si has respuesto que sí en una o más de estas preguntas, probablemente tengas bruxismo asociado a la respiración oral. Si este es tu caso, sigue escuchando porque esto que te voy a compartir te interesa. Cada vez son más y más pacientes los que me vienen preguntando sobre el bruxismo. La humanidad está viviendo a un ritmo frenético, no paramos y en consecuencia, para ayudarnos nuestro cuerpo anda apretando los dientes. Hasta ahora muchas personas han dormido toda su vida con una férula, pero ya son muchos los que dicen basta, saben que es necesario ir un poco más allá de solo calmar la fiera, que sería ponerte una férula y seguir apretando. Cada vez más personas quieren descubrir por qué viven apretando los dientes, qué es esa incoherencia, por qué su sistema nervioso está alterado, está simpático, tónico y quieren ponerle remedio. Así que, vista la necesidad, este mes de enero, este 2026, voy a empezar a hacer una serie de capítulos sobre bruxismo desde distintas miradas. Voy a compartiros lo que he visto yo en mi vida profesional, personal, que son las causas, los puntos de origen que pueden hacer que estés apretando los dientes y no puedas vivir relajada. Empezaremos esta saga de podcast hablando hoy de la respiración, porque sí, puede que aprietes los dientes y tu sistema nervioso esté irritado porque respires por la boca. ¿Te lo habían contado nunca? Pues para la oreja, que hoy vas a descubrir grandes cosas sobre el bruxismo y respiración. Vamos a empezar por el mecanismo biológico y fisiológico de la respiración. Todos sabemos que tenemos que respirar, pero la respiración tiene una puerta principal que es la nariz. El aire, el oxígeno debe entrar en nuestro cuerpo por la nariz. Esta es la respiración fisiológica y normal. Nuestro cuerpo está diseñado para respirar la mayor parte del tiempo por la nariz. ¿Por qué? Porque es importante esta respiración nasal para climatizar y filtrar el aire de forma óptima, ¿vale? La nariz filtra el aire del polvo, de los alérgenos, gracias a estos pelillos que tenemos en la mucosa nasal, ¿vale? Cuando inspiramos por la nariz, el aire se calienta y humidifica ese aire seco y frío que nos llega antes de que llegue a los pulmones. Y produce una molécula importantísima que es el óxido nítrico que ayuda a dilatar los vasos sanguíneos y mejorar la absorción de oxígeno. También mantiene la presión de aire que ayuda a mantener nuestra vía aérea superior abierta. ¿Qué sucede? Que todo este mecanismo por el cual estamos diseñados, si respiramos en cambio por la boca, sucede una gran devastación y un gran desastre, porque todos estos beneficios no suceden. El aire por la boca, como no tiene esta mucosa, estos pelillos que filtran el frío, entra el aire frío, seco y sin filtrar, y con mucho menos óxido nítrico. Entonces, la respiración es del todo anómala. Empezamos a tener problemas, primero como picores, sensación, no sé si te suena esa sensación de la garganta como fría. Entran más tóxicos también en nuestro cuerpo porque no se filtran y a la vez también hay un 20% menos de oxigenación que si respiráramos por la nariz.
Vale, sí. Pero ¿qué tiene que ver respirar por la boca y vivir con la boca abierta con el hecho de apretar los dientes por la noche? Pues la conexión es puramente mecánica y neurológica. Te cuento. Empecemos por la posición alterada de la mandíbula y la lengua baja. Imagina tu boca, ¿vale? Abre la boca y baja la lengua al piso, como de abajo, tocando a los dientes inferiores. Cuando respiramos por la nariz, cerramos la boca, los labios están cerrados y la mandíbula está relajada y la lengua descansa en el paladar. Si tú cierras la boca, respiras por la nariz, tu lengua se debería posicionar naturalmente reposando sobre tu paladar. Y de esta manera, toda tu musculatura está en equilibrio. La lengua es un músculo muy fuerte. Si lo tenemos domado, si lo tenemos en una buena posición, todo va a estar en equilibrio y esta buena posición es en el paladar. En cambio, cuando respiramos por la boca, la mandíbula baja, se abre para dejar pasar el aire en la boca. Los labios se separan y lo que suele pasar con la lengua es que se descuelga de forma pasiva, reposando abajo en el piso de la boca con una posición baja. Esta postura constante, cuando es constante, especialmente de noche, con la boca abierta, respirando, roncando incluso muchas veces, crea una tensión antinatural, empezando por la musculatura de la lengua, que aunque no lo parezca y parezca que está relajada, está en tensión, y esta musculatura de la lengua, que es tan fuerte, acaba afectando también al cuello, porque el cuello, los músculos de toda la zona cervical y del cuello buscan compensar esta nueva posición. ¿Qué pasa? Que tu cuerpo quiere compensar todo este mecanismo que no está bien adaptado y entonces bruxa para liberar tensión. Acabas apretando como para intentar relajar todo este suceso de tensión en esta zona. ¿Qué más? También, como he comentado anteriormente, hay una falta de oxígeno cuando respiramos por la boca. Se crea como una relativa hipoxia. La respiración oral puede ser menos eficiente y a la vez ir asociada a problemas obstructivos, como por ejemplo cuando tenemos mocos que se nos tapa la nariz, cuando tenemos alergia. Cada vez hay más personas con alergia, viven con la nariz tapada y lo pasan súper mal porque esto provoca que tengan que abrir la boca, porque si no puedes respirar por la nariz, tienes que respirar por la boca y esto provoca una manca de oxígeno y nuestro cerebro interpreta esta falta de aire como un estado de peligro, se pone en alerta y ahí entramos en el terreno de tu sistema nervioso autónomo. El sistema nervioso autónomo tiene dos ramas, así dicho muy rápido: el simpático, que es el acelerador, el de lucha, el de huida, el del estrés, o el parasimpático, que sería el freno, ¿no? El que nos calma, el que nos repara. La respiración oral, cuando respiramos por la boca o cuando tenemos apneas por la noche, es como si en tu coche aprietas el acelerador. Lo pones en simpático, lo pones en lucha, lo pones en huida, le metes revoluciones. Y así esas revoluciones mientras duermes y no te das cuenta. Tu cerebro en consecuencia no descansa. ¿Por qué? Porque está en lucha, está huyendo, por tanto está hipervigilando. El bruxismo es la descarga motora de esta alerta neurológica. No es estrés mental, es una desregulación del sistema nervioso autónomo que ha perdido la capacidad de ponerse en parasimpático, es decir, ha apretado tanto el acelerador que ya no encuentra la manera de frenar y de calmarse. El parasimpático es el modo que tiene el cuerpo de curarse, de parar, de respirar y regenerar. Y cuando se ha revolucionado demasiado, que sería en simpático,
cuesta muchísimo llevarlo de nuevo a la calma. Entonces, ¿qué sucede? Que todo y dormir 7 o 8 horas por la noche, te levantas cansada, agotada, como si no hubieras dormido. Pues la respiración oral te pone en tensión, tensa tus músculos y te pone en alerta cerebral. Y esto acaba siendo un círculo vicioso que se retroalimenta entre sí. Empiezas respirando por la boca. Esto hace que tu posición mandibular no sea la normal. ¿Por qué? Porque abres la boca, oxigenas un 20% menos tu cuerpo, se llega a un estado de hipoxia relativa. El resultado de esto es tensión muscular de la cabeza y del cuello, de las cervicales, de la espalda alta, dolor de cabeza. Esta tensión perpetúa la postura de la boca abierta y por lo tanto vuelves a respirar por la boca y vuelve a empezar el mismo ciclo. Hasta que tú, harta de bruxar, de apretar los dientes, de no encontrarte bien, de tener dolor, de andar cansada, encuentras este podcast y te hago esta gran pregunta. ¿Cómo respiras? Porque si es por la boca, empieza a indagar, empieza a andar en ese camino para ir reduciendo tu bruxismo, tu dolor cervical, de cabeza, tu tensión, etcétera, etcétera. Esta es la primera pieza de tu puzzle para empezar a dejar de apretar los dientes y llegar a una vida más relajada. Ok. Llegados a este punto, quiero hacer un gran inciso porque la respiración oral es especialmente destructiva en la etapa de la infancia. Si tienes hijos, hijas, sobrinos, sobrinas, niños a los que quieras mucho, fíjate en este dato. Aunque sea un bebé no puede dormir con la boca abierta. La boca se tiene que cerrar lo antes posible, si no entras en el círculo vicioso y cada vez es más complicado respirar bien, con lo que va a comportar que tu cara se acabe deformando y acabe afectando a tu calidad de vida. El niño tiene que respirar por la nariz con la boca cerrada y la lengua estampada, haciendo presión negativa en el paladar. Nunca baja en la mandíbula. ¿Por qué? Porque si no es así, empezará a tener alteraciones esqueléticas que va a ocasionarle una mala respiración, una mala mordida y un mal desenvolupamiento de la cavidad oral y en consecuencia del crecimiento natural de la cara y de la mandíbula, predisponiéndolo a sufrir bruxismo también. Así pues, dicho lo dicho y avisados de que la respiración influye ya en el niño, en el bebé, en el desarrollo de los huesos de la cara y de la mandíbula, una respiración oral crónica, sobre todo durante la fase del crecimiento, puede provocar una cara más larga, aumento de la altura facial. Recuerda, fíjate si ese niño que conoces, si conoces a alguien con cara larga, esa cara larga, sin tono muscular. A consecuencia, el paladar también será más estrecho y alto, es decir, el paladar va a estrecharse y subir a cerrar el suelo de la nariz, dificultando más esa respiración nasal, ya que la lengua no presiona hacia arriba para expandir naturalmente el paladar y hacerlo ancho para que la boca y la cara se desarrollen bien. Y también puede pasar que la mandíbula no se desarrolle y quede en una postura más atrasada, que sería lo que hablamos como retrognatia.
Esa típica cara de niños que viven con la boca abierta, con la cara cansada, con ojeras. Un niño con ojeras es un niño que respira por la boca y que no está oxigenando bien su cuerpo. Y todo esto llegado al extremo puede ocasionar hiperactividad, alteraciones de conducta y esto solo puede ir a peor y a peor, es abrir una caja de Pandora. Así pues, abierto el paréntesis de infancia, lo cierro para seguir con nuestro tema que es bruxismo y respiración oral. Y así llegamos a la última parte del podcast. Este apartado me encanta porque es el que te doy herramientas para que puedas poner en marcha todo lo tratado y trabajado en la primera parte. No necesitas realmente ninguna herramienta especial para empezar a sanar de tu respiración. El primer paso es la conciencia y el hábito. Te voy a proponer una serie de ejercicios sencillos para que puedas empezar a realizar hoy mismo. Este ejercicio quiero que lo hagas 2 veces al día, solo 2 veces al día y nada, te va a llevar 1 minutito, nada más. Puedes hacerlo mientras ves la tele o mientras lees, ¿vale? En algún momento donde tú te pares a descansar. Te voy a pedir que cierres la boca suavemente, solo que tus labios contacten, que se toquen, pero sin hacer fuerza. También tus dientes, sin apretar, solo un ligero contacto. Y haz una inspiración lenta y profunda por la nariz. Y vuelves a exhalar también por la nariz. La idea es solo que intentes respirar, inspirando profundamente por la nariz y exhalando igual por la nariz. ¿Qué vas a descubrir en este sencillo paso? Pues que si te cuesta mucho respirar por la nariz, si ves que no puedes, puede que tengas la nariz obstruida o desviada. En este momento es cuando tienes que consultar con un otorrino porque ahí es una barrera en la que no podemos trabajar solo a nivel de conciencia y de sistema nervioso. ¿Sí? Si hay una barrera, se tiene que retirar con cirugía, ¿vale? Si este no es tu caso, si es que sí que puedes llegar a respirar profundamente por la nariz lenta y exhalar, después de esto, traga saliva, ¿vale? Coges aire, dejas ir aire y tragas saliva. Intenta notar cómo la lengua, de forma natural, se coloca en el paladar. Estampada todo en el paladar, con la puntita ahí detrás de los dientes incisivos superiores y todo el cuerpo de la lengua en el resto del paladar. Esta es la postura natural de la lengua, ¿sí? Y ves haciendo tus respiraciones nasales, puedes hacer 10 respiraciones. Inspiro, exhalo y noto como la lengua, al tragar saliva, se estampa en el paladar. 10 repeticiones 2 veces al día y empezarás a mejorar. Una vez este ejercicio ya lo dominas, ya lo tienes integrado en tu rutina, te voy a pedir que cojas un trocito de esparadrapo o un myotape. Un myotape es como esa tirita que se pone alrededor de la boca, ¿vale? Encima, como en la zona del bigote y en la zona de la barbilla, creando la forma de la boca para aproximar tus labios y hacerte cerrar la boca. Si no tienes myotape, yo lo que te voy a recomendar es que cojas un trocito de esparadrapo en posición vertical y te selles la boca de arriba abajo, como desde debajo de la nariz verticalmente hasta debajo de la boca, de forma que te queden un par de orificios al lado y lado por si tienes que toser o que no te cierres la boca por completo, porque esto también sería peligroso, ¿vale? Y haces esta práctica para irte a dormir. Es la forma de sellar los labios, evidentemente, tal como he comentado antes, siempre asegurándote de que tu vía nasal sea permeable para respirar bien, no te me vayas a ahogar, ¿vale? Y de esta manera, tu cuerpo, tus neuronas irán haciendo nuevas conexiones y irás empezando a
respirar por la nariz y encontrar esta nueva vía de oxigenación más óptima y saludable, y en consecuencia empezarás a apretar mucho menos tus dientes. En resumen, si sospechas que tu respiración oral puede estar detrás del bruxismo o del de tu hijo, la solución empieza por hacer esta evaluación. Primer paso, identifica si tienes algún tipo de obstrucción, tanto sea un tabique desviado, rinitis alérgica, amígdalas o vegetaciones muy grandes en niños. Primero vamos a corregir esta estructura alterada con un tratamiento médico, ¿sí? Siempre tienes que pasar por cirugía si este es tu caso, pero no es el paso definitivo. Nunca será el paso definitivo una cirugía. ¿Por qué? Porque tu cuerpo ya está mal viciado y hace falta entreno. No me sirve de nada que tú te operes de tu nariz y luego nadie te enseñe a respirar por la nariz. ¿Por qué? Porque seguirás respirando por la boca. Y aunque ya tengas tu vía permeable, no vas a lograr nada. Seguirás respirando mal, oxigenando mal y afectando tu salud, porque seguirás bruxando y tu sistema nervioso seguirá alterado. Pues la clave de todo, el reentrenamiento y volver a respirar por esta nariz tan maravillosa y bonita que nos ha dado el universo. En la descripción de este episodio te voy a dejar para que te puedas descargar una guía sobre respiración y ejercicios para respirar mejor y fortalecer más tu gran músculo de la boca, que es la lengua. Espero que el capítulo de hoy realmente te sea útil, te haya sido un descubrimiento y te motive a empezar a sanar tu bruxismo. Te agradezco muchísimo ya de antemano que puedas compartir este episodio con las personas que creas que les puede ir bien, que pueden estar sufriendo de bruxismo precisamente por esta causa y que les pueda ayudar. Muchas gracias por suscribirte, por compartir, y nos encontramos en el siguiente episodio donde voy a abrir otro melón sobre este gran tema que es el bruxismo. Hasta pronto, chao chao.